Abahingi n'abariisa bashoborwire ku nihaza kwija enkora ya Smart Climate erikutiibwa gavumenti esente okurabira omu guruupu bakaheereza abantu abaine akakwate aha nyanja bakabaheereza ebintu ebirimu nk'obutimba, obujaketi bw'okujwara aha maizi, ebidiba by'ebyenyanja, omwani hamwe n'enjoki obwe omuntu arikutaho ebicweka 20 ahari igana okurugiirira aha beeyi y'eki yaatunga. James Kahinda Chairman w'entebe ya kabiri ahabwa Northern Ward ashabire ngu enyanja eyemerezibwe okutegamu ebyenyanja okumara omwaka bibanze byagarukamu ahabw'okuba bagitegiremu byahwamu hati erimu busha. Nyowe ninteekateeka n'okugira ngu tukore resolution y'okugira ngu enyanja tugikinge omwaka, abaraabe baakwatirwamu nabo tubarondere omuhanda ogu eki bashemereire kuba nibakora. Ahabw'okuba ku baabaire baakwatagana n'egomborora obwe nka ndi kansara, John akiija twagira ngu enyanja egi twagimuha ngu agirinde. Hati kuriya naitwe tutayo amaani tukirabya omu kanso enyanja ku twagikwatisa nanga kugirinda. Bonasi Rutasheka Chairman w'akakiiko akarikureeberera enyanja agizire ngu enyimaho bakakinga ebyenyanja ngu bikakanya na hati bakikore kandi aba disiturikiti babaheereze amaani g'okurwanisa abarikweyongyera kushiisha enyanja. N'egi n'emwe bikabaho. Ati reero enyanja eri aho ahaifo murikureeba n'ekirimu? Ntakutaana n'ekya chairman Karasito eki yaagamba, enyimaho enyanja bakagikingaho, bakinga emyaka eshatu. Kwonka niinyenda kuhamiza n'owaabaire ari omutaka n'obu yaaruga okwe akenda ngu naaza kureeba ebyenyanja byabirimu ku yaaba atabiire oba ekyenyanja eki yaaba aihayo akakitwara omu kadeeya. Ahabwire obu yaaba ekingirwe. Patrick Byamukama omutuura agizire ngu abeheireyo kurinda enyanja bakabura obushagiki bw'abebembezi kuruga aha disiturikiti okufubira orakwatwe na hati nibenda ngu babakwase kurinda enyanja n'amaani maingi. Binga akeemerera kuruga omu nyanja kumara nk'omwaka. N'abari abo abahikire haihi n'enyanja bainemu emisiri yaabo nabo mukabagambirira aha. Tukagyenda tumanyire ngu iwe orikukuhinga nooza kukoma aha. Ekyo kyaba nikibaasa kutwanguhira ahabw'okuba nyowe ninkyanga kwekwatsa omu kushoma Baibuli. Waashoma Abagalatiya eshuura ya kana orunyiriri rwa 16, Paulo akaba naagira ati, Mbwenu mpindukire omuzigu waanyu ahabw'okubagambira amazima. Abo bantu twaruga aha nambwenu oshanga ninza kugyenda mutakagyenzire kugira ngu obumwe batakanteera amabaare. Penina Akasigaire mutaahi w'enyanja agizire ngu bagitegiremu ekirenga neyetenga amateeka g'okugyemesereza entega eshemeire. Enyanja egi tekwenda ngu otegwemu nangwa twice in a week oba three, I mean nk'emirundi nk'eshatu omu wiiki niyo oshemereire kuba nootegamu. Kwonka tokutega omu kasheeshe, okatega shaaha mukaaga, okatega shaaha mwenda, okatega shaaha emwe, tihaine eki orikugira ki? Eki orikwihamu. Nituba nitushiisha enyanja. Caleb Mugisha omutuura agizire ngu enyanja eriho abarikukoresa ebitokooza bwongo babaremeise okugirinda nibaba baine emihoro bakiza amagara babareka. Emijaagi ku okumushangamu okuzoorera amaisho buriya tukaba tubateera kibooko bairuka tubaaka amarobo batiina kwonka hati naija akwata omuhoro akuzoorera amaisho. Okimugye turuga omu maizi ku orikugyeramu hati ku areeba atakwenda kugazamu azoora hati aragaramu akworeka ngu mbwenu kagazemu. Mbwenu aho niho twaba nitwendera amaani kugira ngu tuheereze amaani geyongyereho twamushangamu akatuzoorera amaisho tukore ki? Danny Mugyenyi arikukurira eby'okushoha ashabire abahingi n'abariisa kwetegurira enkora eya Smart Climate erikuza kubaheereza eby'obugaiga nk'okubagaruza kuruga omu nyanja barikubaheereza obutimba bw'okutega, jaketi z'aha maizi, ebidiba by'ebyenyanja, omwani hamwe n'enjoki barikukora ebibiina reero omuntu akashashuraho ebicweka 20 ahari igana okurugiirira aha beeyi ey'eki arikwenda. Naanyizire kubaijutsya kugira ngu egi nyanja nk'oku naabaire naabagambiire tukagabwa tugitaire omu omu purojekiti egi eya Climate Smart. Nimugimanya hatiiya so far? Timukugimanya? Egi erikwenda kusapotinga abantu nana neekora omwani, enjoki, groups, nesapotinga groups, groups ezo ezindi nekofandinga iwe noteekaho ebicweka 20 yo ekuteeraho ebicweka kinaana. Bakuha ebintu tibakuha sente ekyokuba noyenda kwonka ezo ni groups eza registeringyire. Dan Mugyenyi arikukurira eby'okushoha ahabwire okukwatanisa na ba kansara bakatwara okushaba kw'ab'eby'okwerinda eby'okureeberera enyanja omu rukiiko rwa disiturikiti kandi bakatebeekanisiza amateeka g'enkora ya Smart Climate bakagirabamu hatabaireho omunyururano. Itwe twine solutions no. Nikyo twagizire ngu ka tukore akakiiko, akakiiko katuyambe okusorovinga ki? Issues ezo. Kandi ekindi hati harimu ebintu by'emiringo nk'eshatu omu nyanja omu. Wayetegyereza? Eky'okubanza twineho enyanja nka nk'eky'obuhangwa. Wayetegyereza? Ekyo kirimu actually ogwo gukaba guri omwoga mukuru gw'aba environment. Abatuura aba nibaza kugaruka kugiraho orukiiko orundi orw'okubanza ebiro 22 by'Okwamukaaga omwaka ogu okurundaana abantu baingi bakongyera kubashomesa. Gashakwa Smart Robert Mugabe omuri Rukungiri.